Aphrangsi analo chitim kardom ho, pen neli channel kelang ver aphan neli aphrangsi suri suri akardom pidilo. Jo non akai ke Karbi atum ta la Biswakarma pu along ke amethang ajutang do pu, methang ajutang pensi chiklemdunlo, lasi langdun nang jo. Khorsing Tisso akuda lo jo, la non neli nangle der cherma nanglitum ke non thok ajir lo jo. Tang-etlo, alang alo, kulat lo alang. Alangli kulat ke lahenlo jo. Alangli ke ingchin arong akam lok si klem, lasi ingchin akam lok si klem, lasi non alangli abang ke Karbi ajat si keklemlo, Karbi aron ateng si klemdunlo. Alangliphan choro re-un-e, choro paro. Dak tu CMC ta lason athalo jo. Pini team asisi apidun alanglitum ta gari motor do masi alanglitum ta Biswakarma puja lo alangtum ta neli abang der chen masi dak ta tangthu erang ding ano jo.